E yama Kustwacht Caribisch Gebied. Ta asina ta ku 3 aña pasá señor Remco Garcia a aserká nos. E Remco Garcia ta un produktor ku ta traha sinenan i dokumentarionan hopi interesante i el a aserká nos i puntra nos si nos ke traha un dokumentario tokante di Kustwacht. Despues di kombersashonnan interno ku direktornan, etcetera, e desishon a ser tumá pa bai ku esaki i nos a traha un episode, nos a traha seis episode di e primeramente e season 1 i awor aki, despues di un éksito rotundo di e season 1, nos ta trahando un season 2. E season 1 tabata tin seis episodes i e season 2 tin ocho episodes. E nan e hendenan ta mira e akshonnan di Kustwacht, e trabounan di Kustwacht, e peligernan ku nos ta kore, pero tambe bo ta mira kon serio e agentenan di Kustwacht ta hasi nan trabou i ku amor i dedikashon pa hasi tur loke ta posibel pa tene fronteranan di Aruba safe. E trabou den background e promé aña tabata hopi pisá, pasobra nos mester haña tur e permitnan nesesario, mester a papia tambe ta kiko ta e intenshon, dikon e kontrakt mester a pasa diferente hurista pa atendé tambe kiko ta bai filma, kiko ta e rechtennan di e produktor, pero tambe kiko ta e límitenan kaminda ku e no por pasa sierto límitenan, pasobra di mes nos operashonnan tin kosnan hopi vervelu ta pasa i kosnan ku bo no por saka pafó solamente asina, pasobra di mes no ta tur persona ku ta wak ku un wowo inosente. Nos por haña tambe ku personanan ku mal intenshon por wak un dokumental asina i por haña ideanan i mira kon bo ta funshoná komo organisashon, i esaki ta algu ku bo no ke, pasobra si bo saka bo operashon full efo, un kriminal tambe por bisa: "Anta, e manera ku bo ta traha, pues mi por wak un manera pa nan nos bisa trek bo." I p'esei mes e kontrakt i tur esei nan mester a ser atendé hopi estrikto pa mira pa tin sierto límitenan i afspraaknan traha.